Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya ko engka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makko tu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana newa sicoco. Engka. Iya. Jadi iya ko engka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkedai te tello amporo. Jaji iya ko engka tau rapa songko'na maloi bida'na na tuli mappangewa sibatta tau amporo iya tu. Iya. Uraian hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insya Allah akan diantarkan oleh Al Ustadz Muhammad Yusuf, S.Sos., I.M.A. Kepada Al Ustadz disilahkan dengan hormat. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب. Satu. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukumul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin wal Mursalin. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalatu wassalamu alaika bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya Sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami takzimi dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, SH, MH, beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, SAG. Beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis, Kanda. Iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iyako Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi berarti yang diperingati orangnya, Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan 1 bulan di bulan Rabiul Awal, tapi Maulud setiap tahun dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika, itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak, Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun, itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, yako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber polokki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iyako makkedai te salawat nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang. Iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memenni. Kang imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma salli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritaewe. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sipa'na tettong, makkedai alipu. Iyako angin ruku, makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, apoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan sholat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangngi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagina Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Na irisseng maneng mo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakura jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan, itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi, nasaba sabbara'i moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi. Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam ketika Isra Mi'raj? Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, na tappa paja mancaji bupati. Pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa. Itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada Nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na atuo-tuongeng linoe. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullu lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupannya. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunraie naiya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroanewe ye, makkunraie mi. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, satu. Itu nalo. Satu, iya. Jadi, iya idi makkunraie, eppa? Sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda berarti tellu mani. Ya kan dega lakkainna. Kan iya ko jelaskan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kan dega lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasengi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda satu. satu. Cek, satu, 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 satu. Satu. Cek, satu. Cek, satu. Satu. Peccu-peccu ya? Satu. Ah, iya. Iya. Jauh mungkin. Satu. Jadi, kita sebenarnya, makanya upasangngi, makkeda tajagaiwi keluargata, tapakanjaki bateta jagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa, baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagaiwi. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya robo. Tapala moto? Tabaca. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, onroie mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamanenni, alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada ko podangi Puang Allah Ta'ala, idi menitu Puang. Makanya pada muiko to melo jokka, magi dibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim." Padahal itu tiga doa. Bismillahi tawakkaltu, satu doa. Alallahi, satu doa. La haula wala quwata illa billah, satu doa. Tellu iya tu. Jadi ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi mappanguju he. Alallahi, isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. La haula wala quwata illa billah. Makanya kita masuk dalam kapsul la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung bammi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu ingat nasiwali kekegi mausu, itu yang jadi masalah itu kan. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasae kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, iyanatu ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nani bahas ya, Pak. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ aja, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadega elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng na salama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng na salama tau, de naga tau nabuang oli loka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, de naga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak kita jatuh, tapi magi natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan, tania aja makkeda tau makkareso iya lewa rampara, tau macami lodo ya, de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak." Jadi engka tu tau, Pak, de natemma SD tapi sogi. Engka to tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru mi. Iya. Ya kene padong pasogi te, Pak, de naga ustaz mammotoro, maka pelalu tu mana ni ustaz e. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso nasogi te, Pak, de nagaga buru ko tu pelabuhangnge Pare-Pare, de naga kasi-asi. Sogi manenni. Na tak dua karu werra nessana lariat topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama Penrang, Pak, engka pabbalu ulau tu maderri tama Penrang, tellu koporo ulaunna. Maderri to tama Pasarappang. Yakini ulau pasogi te makkapala lutuni, na mammotoro CDI. Nasakkimi kawa, karena leppo'na motoro'na na de taddenna. Padahal tellu koporo ulaunna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. Demi nacocok ko de to makkareso. Tannia galakna te makkareso napole dalle'e, tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkaresoe nasaba magai turu puse'na tau makkaresoe passusu dosa. Iya. Na depa nato jajini pattentu dalle'e. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessai pattentu tu dalle'e nato jaji. Engka topa malaeka isuro bagi, de namungkin salah bagi. Iya tomi atu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. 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 Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majami ko de to makkareso, nasaba akkoro nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitul Lahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomae. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah. Madekkai namaliwaseng. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, namakkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka. Matana nabua bawang na iyaro bua karomae Puang Allah Ta'ala napataddenna pada potasae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami okko pokkaromae nappa naggesokang lekkana, we buang mattunrungeng karomae. Itu, i tania galakna, tania. Aja nagalak tamakkeda magalak memang makkareso napole dalle tania. Iya. Iya tu linoe makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabelai. Istilahnya gurutta pada ajojoe tu, iya tu ajojoe pede ilellung denru le dapi, pede lariki lari toi. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio e. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, salatnya dia jalan terus, insya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya murusi linomu. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko de niappunnai. Salama tappunnai, berarti depa tappunnai itu. Tapahanni ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya salama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkedaga na naseng ustaz e. Bettuangenna, salama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, purai tabbageangeng, purai talettauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnaiye amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamingi suruga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya gabung pappedecetta, nappani tu te, ko meki angga tau kanja, abessaki. Iya ko meki asa tau mateppa, assempajangi. Sisala itu. Iya ko engka passempajang makkeda, "We, tau mateppa." De nakkeda tu tau kanja. Tapi iya ko mabessai te makkeda, "We, kanja patu yanu." Makanya ulama mengatakan, iya ko meko subbui sipa jamu, abessa bawanno, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajangi te na masekke, titai. Aga naseng te? "Passempajang bawang iya tu." Itu kere. Tisseng yasengnge bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna? Ita kare lasuna, Pak. Engka ga isa'na? Degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengngana ampu'na mani. Iyana riaseng bawang, degaga isa'na. Iya. Iya nengka makkada Ustaz Bawang. Ai. Kala da jaya tu. Anggota dewan bawang. Degaga. Majala de itu. Iya. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu'i malani batang otti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya, degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ga batang loka majjekko, nalebbirengngi poloi naiya majjekko. Makanya kada alempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandao, engka lempu bali basa. Itu kege aseng lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci ya sigettengi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada, oh iya, kamu, kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Ah, iya. Lempu tim sukses iya tu. Yang kedua, lempu kandao. Isa-isa kandao, mallempu nappalleko malempu, igetta lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami te matu ya nang kedua na wiccang. Itu kuncinya. Kemudian, akita ki lako gare lokai we. Pisang itu, Pak, ya ko de nengka nabbuani tappa, pasti menre coli'na, termasuk ini, depa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokai narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokai ko mabbue aganna yolo pita, jantunna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo'i mupammulai, awali dari keikhlasan. Kemudian ya kuilelle itu lokai pada-pada ilala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana? Bicarammu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, atto atimmu, pappada-pada manengngi. Aja naleammu pole ammu pogau. Okko yoloi, iye, sisenna madde te naseng, iye. Iya makai gai. Nasanigai todo naseng, insya Allah. Wah. Makana iya kongka ogi nakkeda ko de gaccau i, aja tamateppa. Napauni sitongenna tu ko makkeda de gaccau i, iya ko talengi 100 sebbu nangka malengi 200 sebbu naseng engka cau i. Nah, itu. Itu. Iya. Iya. De to gaga ko de gaga, ko mero kamponna te. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu tello e kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja ise'na. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makko tu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana newa sicoco. Engka. Iya. Jadi iya kongka tello makanja olina na sigaru launna siba salakanna makkedai tello amporo. Jaji iya ko engka tau rapa songkokna maloi bida'na tuli mappangewa sibatta, tau amporo iya tu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Iyatu telloe de'ga makanja libunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iyatu telloe, ko engka tello iti, tatillo ko manu'e, narrangi manu'e. De' naberubah mancaji manu' ko mabbebbui, tetap bebek. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana? Iya ko engka anakmu melo mupadecengi, na de' namakanja ko iko padecengi, bawai lokko pesantrengnge, masukkan ke kiai, na alena merrangi ko pesantrengnge, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu, iyatu awo engka yaseng massalawong pawo. Massalawong pawo itu iyako awoe tu ko dapurenna, iyako rabbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rabbung, aga senna, iyako rabbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tenga, tajengi, de' nagenna 2 mpuleng tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu, dia tumbuh di tenga. Iyanaro yaseng addilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddesana Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de' nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de' nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De' nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de' nayasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta? Makkibbuai bola, meloi lette bola baru, de' nonroi mabbenni bolana narekko de' nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de' naolai iyatu otona narekko de' nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre, isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai? De' namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de' nasukku teppa'na siddie selleng narekko de' nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie matanre sikolana, madodongi pahangnge. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna taena madodo sikolana, de' namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana taena madodo pahanna, sininna najamai taena pasala maneng. Makkoa. Iya. Bangngi te naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de' nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iyako kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Saktari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu aja, Pak. Pada mi dottoro e, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Iya ko olita malasa, laoki ko dottoro kuli aja, talo ko dottoro jantung, de nulle runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako ketabbere, Allahu Akbar. Pia, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to gaga koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuli engka mopa silaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak, tapi tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas, Pak. Dena wedding. Agguruki tareka, agguruki tauhid, agguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah sidina manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, cica cuku, cica cenga, najaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng ise'na sempajangnge, isi makkaddaro bami uttu mubella linromu de gaga mulolongeng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkaddaro uttu mubella linromu de gaga mulolongeng, podangi makkeda tania gapi pallolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko de gaga mujama de gaga itajang. Iya ko engka tau makkeda makkaddaro uttu mubella linromu de gaga mulolongeng, tau de nassempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Ah, makanya Nabi, Pak, magai, makie. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta ciori. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turungi pole bulu'e. Berarti de nengka po tu tau jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko gilingi Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya abasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi, padahal tau buta kan? Iya, ku idi kan namo makkeda giling, makko de toni taka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangngi Nabitta, nallupaiwi siraka wettunna massempajang loro, tellunrakammi, napura mabbere selleng, nappa tuda gilini tuda Nabitta, nakkeda sahabat e, "Kurang memang ni sempajang loro e." Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta malai sirakang. Magai, bikene de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna sirakang. Ah, kada agi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawella meni esso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja'na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iyya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manakkamme nasa de, iyya de to cakkarudu, atinroni, iyya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawella meni esso napeseddi Nabitta. Naitai Muhammad, masianni engkani matanna esso e, iya ko nawellangi esso kan tette 7 ni, sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro nak melo e matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De useddingi." Keda Nabitta, "Itu massempajanna." Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette 7 mani noto, maka sholat subuh lah, nasaba nappa itu subuh. untuk orang yang tidur, karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto, aja mette-mette. Mulo massempajang, engkasi salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa iya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepahani. Makkuiro. Maka je te gaga, Pak, de na, Pak, kadang disalahpahami. Pada ro makkeda de nawedding dipalaoli suwujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda, "Okki ro masigi, okki bolana." Nakko melo ki buru e, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipalaoli suwujue. Malaoli si matu mega matu tau mate. De nakkoro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara janasa ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanang. Kalian mati to. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko maccaramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga carama, siba pahalana paccarama, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadoboloi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi, makkedami siapa yang membangun masjid, pasti laibangungang istana ko suruga. Jaji nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak. Sumbangammi. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, laibangungengngi istana ko surimonrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Ka de nasalah. Ka makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangungki masigi, manessa engka hotele ta ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Selalu digandeng itu. Ini magampang je, Pak, sitongenna. Na magampang mo jalurna, de na marejji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, iyami ko makkeda impak, wai. Waramparanna tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda seng passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadakah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "Weh, bessa pana'na yanu," makkeda aga nalekko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu, mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka nacciorie, timu mattamussu. Nacecca tu agama, ya, lo pabbicara ogi ni. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasakamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongengi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Eh, Puang, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk ummakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis iya. Makkeda Nabitta, ya ummakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai Puang na metta ladde isessa. Iya ko engka umma'na Nabitta paboto, iya ko 70 taung umuru'na paling matanre kan 50 taung boto. Tapi iya ko 400 i taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nangka tau cinampa tuo, cedde mi hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo sipanrasa-rasai. Degere, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Akaciceng. Makanya ko tuo cinampa mi kadde na metta. Makkiro, sama ji pejabat, iya nangka anggota dewan nala tellu periode metta te paressa iya tu. Ken metta paressa. Iya. Iya ko engka camat tellumpuleng mi majjaba, de na metta paressa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan. Iya na cinampa mo tuo, de na metta paressa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaanna, nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iya ko dosa napigau, cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iya ko toba tapancaji decengi. Itu rahmat betul itu. Iya na kapang na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iya ko ciddi paggennakengnga 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Itu ayat. Iya ko pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iya ko passidakka, masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Bisa 1 sampai 100. Makanya tu diambil analogi tu padi. Iya tu asewe ka ciddi mi pano. Ciddi mi butir padi, menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakeng. Meka kapa paggalung okkoe? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Makai ka paggalung nasa cedde mi duppa. Maka daka siaga memang je mupano, nasa tellu pante, kada sia muduppa. Kada 10 karung, weh, na maka tu ya kamu duppa. Maje maka dareke. Iya. Tellu pante napano napa 10 karung naduppa nasa cedde mi duppa. Mana kamu asa cedde na tellu karung tu, 10 tu karung muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana mai gare? Kan begitu, Pak, Bu. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Nappa nih, Pak, iya ko agamana Puang Allah Taala rusu aja tamaseleng. Makanya itu biasa poda tauwe makkeda, "De, magi de tassempajang?" Alasanna tu le, mareppai, awwe. Magi de tassempajang, oi, kabo galungnge. Magi de tappassempajang, mareppai mabbalu. Kaka, sigilingengngi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare? Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya ko massempajangi kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengngi kapang. Ngere. Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, empai de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo yolo ya anrewe, de, anreki, nasaba magai, de tulle husu e ko maliwasengngi. Makkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro e, natappa battauwe, aja lalo takkeda tolojo massempajang, manrasa itu tauwe. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo poko makkeda massappa dalle mi hade, salaiwi, na pura natoro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sibawa Imam Syafi'i kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, deni sappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba pura napattentu Puang Allah Taala, engka topa malaika isuro bagi, na de tette nita bolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana deni sappa, deni lolongeng nasa de, aja musappai, Pak, ko makkeda ko musappai nappa muruntu, berarti galakmu massappa musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, Pak, manu-manu ena, dongi ena, iya ko de nassu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewa lettu subuh, mangingngi mappangewa, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikkiri-sikkiri, massu Imam Syafi'i jokka-jokka. Naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng, aga nasi Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de ketawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro e nabuktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik, nabawa lao bolana Imam Malik, napalenna naseng ka anggoro muanre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah, pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doanga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Coba kare. Itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkada makkareso pa tauwe de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa jamota mace makkada magani je Puang yang tuli malasa ka de. Aja kamma dalle tamelo talolongeng tamalasa. Apa engka tu tau malasa meni nappa engka bali bolana bawangi golla kassi siba biskui. Iya, dalle manamunya tu. Iya. Aja mo takkada aja naulolongeng dalle ko dalle lasami de. Tidak, makkotiha lalenna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkai natola abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore, mapeddi ni utuna, mapeddi docilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Ka makkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang sebelum mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Ye kongka gaga lega na mapaccing monroe berarti carepa. Makanya itu sakka sitongenna carepa. Carepana waramparangnge. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to namenanre api. Apa roppoemi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenni na de nanre api. 40 essona 40 wenni na kilalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, de gaga, Pak. Namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga. Iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yupu idi nappai rita, kolesterol iya, takanang iya. De. Nappai nita ulu bembe mapeddini allonna. De pananrei. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to je umeppajaiwi makkada ma siaga ni menne. Iya. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Iya ko makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang i bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapako. Manessa, Pak. Aja na to mabela makkutana, idi nangkae hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, mate nenena. Akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nangkae hadere koe. Akkasiagai lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iyami nagenna katellu ko pura mappabbotting, appabotting pario mena bawa. Iya ko akkaduami tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Iya manessa idi mappahangi agama makkokkoe, magapa ana'ta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda, iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tullei, Pak. Makkedaki nanu, "Ai, de gaga iya tu." Makkeda ngeramo ka, de gaga. Bikene tissengi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taroi baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbenni lakkainna patampenni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai nakabongiki ko de mulemmai. Tarimo tu jolo, ih mati tongenni bapakna, ya ko karena isiulo 1 bulan yang lalu, ye. Ya nangka naduda yawa makkeda, sabarki nasa makasih, ye. Enyo. Makko. Idi makkunrai ya makkoto aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Iya ko mate itu cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya nanti pasipulung ulaweng-ulaweng gangka siku mappamulo ko lettu ko sikuna. Itempele maneng kali monri banre kali ko katoni ko matama-tama. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to penra makkoro de gaga. Lawi bottingnge jokka tuli napakkuani limanna. Karena kega tole boji langsung majala lagi koro lupa-lupa bakoe. Apa ulawanna mena pitang. Masa ki ko mate, bene munrimi malai. Kenri melo lo na tania alena malai ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga tau bawa lawanna gangka lo ko kiburue de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaikku de gaga iya tu tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Nama-namai gare. Sadari itu, Pak, Bu. Alalangangnge kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. Iya. Ikiri lao Jakarta makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. Mak, cappu idiku. Tapi kiringanga. Iya ko lettu kirimangnge de natalipong, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappammago, Pak, mendisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de tatuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tafassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai we, Pak, kui di me bawa de nalettu, talengngi tauwe nalena bawangngi. Saya engka sitau satu amalan, Pak, Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan, yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba magai, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, salat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam satu tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modalana, engkai silessurenna de namakanja kehidupanna, bahkan tetangganya mungkin tidak makan, tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar, tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting, Pak. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh. Kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha daha penno lapangangnge, penno masigi? Karena dia cuma sekali satu tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo katabbereki kagora-gora de to nalao. Iya. Seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali satu tahun, penno mato lapangangnge. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de nappuasa engka to la yolo, tudang riolo, maka raja katabbere'na, Allahu Akbar, padahal de nappuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam satu tahun. Pasti makkeda, "Weh, iya ko de na tollo malleppa, iya dalle idapi mopa ga tau peameng malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko juma naseng kamu juma peameng. Samanna pura majjanci la kalamau. Karena de topa wala ko de nadapi Juma. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Iyana riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Tissaga sejarahnya ero, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna? Passamer sapatu siba pajjai sapatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniakang memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya poleakku matu dalleku enrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lo story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Manengka mala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iya ro nala kasi nanasuangengngi anakna. Dia menangis gara-gara itu, makkeda de toga gunana iya wenrekang Makkah nangkai bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak Bu. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingka-tingka, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. To? Itu yang paling rendah. Teppu asengnge. Oh, Aji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iya tu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang. Aga? Narekko mario iyaro tau sidekkaiye. Apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka. Pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gagai ko dena makanja. To, apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa dena masennang atinna. Iyo poko mualengngi namanyameng pappeneddinna, namo riya ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki, aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarimai millau doang. Apa iya ko riakki, deni tarima paddoangengnge. Cuma tau mattarimai tidak mungkin riak. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak riak berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu betena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengengnge, aja titai dita makkeda disiaga. Akka pajabawani, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengengnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalengae, de to bilangengi uparewakengngi." Cuma biasa idi mallau lisu lima, ko igettengi di siratu, isorong pe mattama. Sampai kaminang madenni e. Iya. Kemudian di atasnya itu engka mopa, aga. Iya ko engka tau millau sumbangeng, iya lengi goncing onro addi e. Alena pello malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Itu, itu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangeng kada iya tabe, engka goncing onro addi ko lodi tala. Rajin ya. Kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko sori monri, naseng Nabitta. Engka tau matu okko sori monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, De nolai jembatangnge Siratal Mustaqim. De to nasipulung okko Padang Mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao Padang Mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lao ko Padang Mahsyar, ijempu memenni okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta? Tau massidekkae, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, dan tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Itu hadis. Makkeda pekko carana, Pak Ustaz? Magampang. Makega pesantren okko Penrang, mega pesantren okko Sidrap, okko Barru makega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna, ko engka tisseng, tatalipongi, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engkaga anana okko tu kurang mampu massikola, engkaga anak yatim okko tu, engkaga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz, siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sabbu, e tabe, aja natapodang asenna, aja to tapasiruntu ka taunna, aja tatapodangi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarengi di sikolana setiap bulan. Iyanaro yaseng tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Maka orang seperti itu de nipalete naseng Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de nirisseng makkeda siruntuki, de nirisseng makkeda di pura bantui. De to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajarengnga di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkoppongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak Bu. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Iyo poko iya tu ipasipulung anak yatingnge nappa la yaleng ampallo, nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallalo. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Weh, sijanni sitengnga kanda. Iya. Terakhir. Aja na mega ladda sipa'na Nabitta tala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta tala. Ama kampongnge. Degaga najama polisi, namo tentara monro to mani matinro, namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna te natuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola, aja tasussai bali bolata, lakkai, aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele dibalanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yako dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Iya. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka dibalanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Iya poko makkeda engka ditataroi di 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Idi bainewe aja to tasussai lakkaita, makkabbini lakkaita de mopa dijampangi. Tuli makkedami aga, aja, aga. Nangka tu bahayana roanewe, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya. De meto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah ni tu. Meki lao galunge, galu, galu, galung. Ai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya. Makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridha, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya di arone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaitta. Dan hati-hati, Bu, magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja taberhubungan ko pubai passuroang makkunraie, magai, mabbali-bali tu wija-wijae kongka. Biasa itu ko makkebbi lakkainna, "Sayang," langsung makkeda, "Kakang ajo lakkakku, engka tu lampu de' pernah mate, laca jendela, anu tu." Jangan melakukan hubungan narekko pubai passurong, magai, mega bicaranna wijai matu ko engkai surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Iya ko cakkarudduki, metta tu nappa mabbicara anak. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enengka anak 5 tahun ini toli makkedami, "Amma, appa," lanro cakkaruddu iya tu. Ke mello. Iya. Ajana. Makotiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan. Mannippiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, na de' tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Masola ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladde, itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, imonrinna loro atau yolona atau imonrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De' tasuro tama pesantren, nalo pesantren, makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitabnya Imam Al-Ghazali, saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak, Bu. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pi tama ramalan nappa napabbotting anakna. Magai? Karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesannya Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.